Primero, el escote se puede mejorar haciendo un peeling que puede ser químico, puede ser un peeling hecho con plexer, puede ser con hilos o puede rellenarse también con ácido hialurónico. El tratamiento de los senos, hay que subir los senos sin que sea necesario colocar una prótesis para realzar y modificar la forma de la glándula.